Hari ini pada hari Jumat, tepatnya tanggal 23 Januari 2026. Cuaca di Indonesia, khususnya Lombok Tengah, pada saat ini sedang tidak baik-baik saja. Angin kencang bertiup sudah beberapa hari lamanya. Bencana, musibah terjadi di mana-mana. Karena itu, marilah kita sama-sama memperbanyak zikrullah, sholawat, dan istighfar. Semoga cuaca ini segera membaik. Marilah kita sama-sama berdoa, memohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala supaya cuaca yang sedang tidak baik ini segera membaik dengan izin dan ridho dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Dari Raden Hatim, Bungantapen, Kelurahan Grunong, Kecamatan Praya, Kabupaten Lombok Tengah.